Father, we thank you, we glorify thee, O God. Prove yourself in this album, and the grace will be upon us, so that the buyer will be victorious, and the seller will have victory. In Jesus' name we prophesy. Amen. Yahweh magani yorio akpa nene. Yahweh magani yorio isi. Orurobo jeru ipati. Anabi evura ejiru na dereba. Yahweh magani yorio akpa. Yogburi leju webi wo shori le bire mu re. Yahweh magani yorio. Jasina jaju webi re nu duru nere bro ayo. Ave magenu yori, Ayonuwe keru ipati. Ave dievura ye jiru na jiru. Domile. Wo je no rere na ke pa ota kokwo ivuran yin. No ba ro ko na wa ke to bo wakata. Yera be di oti oye. Olera to tawo kokoro jirewo ifo ki oti ala ofu evura rere ogwo wa boro che makpo na ko ero rere funwe wo ba ri o ka sa wo ba ba ko rabo fo ki di e ko de na ko eta ta ko yo re ko rabo fo evere Yoma o wa ke wa po aye were Ora pade na koko etara tapa kibwe Yara pade na kona kolo etara la kota biunu Yoma farwe ayi kwora ye kayuma fa be ferere Yoma orile mo ado Rabafo le ferere Yoma Rafe wa fura po le ferere Wa o bo penu kewe mi ra o yan Pade kunu ta pa wo e ko imwa o Dorile Ora pade na pako Ipegbera re unu ru e Yoma forwa ayi wo Ora ye ka Yoma ba ferere Yoma Wara revu Ugo barinde Rabafo Erere Yoma o Wake wa ifura kona aye Erere Yoma Ora pade gunu etara ta pawo kibwe Ora pade na kokolo etara kota biunu O ma forwe ayi kora eka Yoma fa Erere Yoma Imanu ko me ito ti ona na ye ferere ye kai warare ye ferere ye kai warare ikola ko be jo shara na yorukuluku bu agbonare
Ose mi mo koko mo ọmọ bẹ wa koko sera gbeya bẹ wa koko ku gbeya welu go era ko bi fugera yada oko wa rebu iri peke roma wa twera ko iri peke wa twera ko na gwa ka o afekeru robo ma bo ero na wa yo tare wamla kware aye ba share uwe wi rabe yade o ma ko ero gbogbo be chato tapa itida okeri nuwa wo tane ai karo marioto no wa kweje wa ya re eru okora igbo la ke tadi di okoyo kan okay na bi wo ti obo inu re wa mlebu Noah and the ark wara re buru aba aye ba share owe ri ro yade ugo de kwaye na yara wana na mi owi wo aye na de si upo ma Yorùbá mi so share na Yorùbá ra ye na mi so share na wo cheble murama me wo cheble murama me yo wa mariere na warere ye deble muraye URHOBO emi so gbora we o ko na ro guru la ke baba wa Jesu wa na Obo we Jesu oni mi wa re gbe me mla bugo be ko na URHOBO Jesu ro pa ti le na Obo na de na popo ni o sha na ikwere re ifo ke ron ti na e se promo ka bi yo ya ti ye mi de obo ya de de ti re oda di o sha re ra ye na iwuru oda di o sha re ra ye na ko iwuru e de ru wori inanu ana ka gara ye na o ma agara to ko woruana ero agene gara ye na to ko we buru we aye ro sha na ro bi wuna ikwa gwe ro ime ye ne we yi yore bo wa abe gara yo fu wo to sha na wa shi ro pa ye fere ko yuba oye apore me ata ya de o ko ro to de gbogbo kan lo ko na re pi million igo na ra pa na odio yo ko na ke wo de ri ja inyo bo me we ja re bo ye para re ko yuba ati ayo tare ru se fuyere Mr. Simon Nkwo Ogboyin alias Sisi Potebu of Agbo Kingdom, rice dealer both import and export. Oye kewa of Agbo Kingdom. He's a dealer of all kind of rice, beans, export and import. Oye kewa ni of Magagare. Wada gwalo kairo tiairu. You can reach this man 081 22222 342. Contact him. He's a man of a down with a fathomable disaster. Ingenuity. God bless you, my king. Only the never can you. Yo, bro, man, bro. Only the Ivakeri.
Asaye mamle fún yan wá bí ọ ní ọ̀bùn. Mo ra bọ́ fún. Ìfẹ́rẹ́rẹ́ Yoma o. Ọ̀kẹ́ wá wá pọ̀ o. Ayé ìfẹ́rẹ́rẹ́ Yoma. Mo ra pọ̀ dé wùnú. Ìtẹ́ra ta pa ọ́ kì í bẹ̀. Lápọ̀ dé nà pọ̀ polú. Ìtàlọ́ ra kọ̀ tàbí wùnú. Yoma fọ́rọ̀ ẹ̀ àyíkúra ìka. Yoma fọ́ ìfẹ́rẹ́rẹ́ Yoma. Ìwà tó. Mo ra bọ́ fún. Ìfẹ́rẹ́rẹ́ Yoma. May your days be long, Daddy. We shall walk far. Gbogbo ramle lórí irúgbẹ́ wọn lórí. Urúgbẹ́ fọ́bọ̀ edu iyori kẹfọ́ kiri díẹ̀ iyori jẹ́sẹ̀ múrúgbẹ́ náà. Sí àgbo gbogbo olúwa yẹ. Adari irúgbẹ́ èmi rúwe ẹ̀. Ìkórè nẹ́pà náà ọ̀gánná ké kó wa wá. Sí adábẹ̀ bá rèmi rúwe up nẹ́pà. Ọ̀dẹ́ tí a yẹ. Ìsí iyori múrúgbẹ́. Wẹ́sí àbò kọ́ lórí ìrora yẹ. Are irúgbẹ́ àmẹ́ ara yẹ. Iyori umaye, wabodu ojo awadu. Jesu yori muruba, Yori muruba. Jesu karo iro ira o. Epiku, Yori muruba na mekara yo. na meharaye. Mabodu yori umaye, Mabodu umaye. mabodu. Ese yori muruba, ese abo karo iro aye. Are irúgbẹ́ àmẹ́ ara yẹ, ẹsẹ̀ raba yẹ bí o èmi jìra yẹ. Ẹ máa bọ̀ ìyórí rúmọ ayé. Òwò wá bọ̀ dùn ẹjọ́ wà wà bò àwọn àdó. Jesu yori muruba o. Jesu karo iro ira o. Yori muruba na mekara yo. Wodu ẹwọba, dumi yori yori mẹ. Dumi yori rúpẹ́ yori mẹ. Dumi yori kúrúpẹ́ bò mẹ. Báyà mo àdó. Iyori rẹ dùn mẹ́ kò turi nẹ́pà náà. Oko mẹ́ yori náà máa yẹ. Fọkiri díẹ̀ nùrùpẹ́ náà. Ọkìlá dàrẹ́ ayé. Yémi dùn yori káyé. Adábẹ́rì irúpẹ́ lára. Wọ́n fomi kúnyé káyé. Báwo àdó. Ìfọkẹ́rẹ́ tí a yẹ náà yori ló wá wá dùn ẹ̀ náà. Ó ta sàrí kó náà. Yori nùrùpẹ́. Jáfó kọ́ lórí ìwòrán yìí. Shakira mora igbe ugo oye kawara mabagare orwe yara investi wowo babo ado edu bi o kabe ugo oye kawara we sini mi eruwo oji yobi wa ko biru oji edu mi yori ki kore riru pana obo iweru daru sebi yo ya de bobo yori de ma
ye narana. Wa we rebri. Oni niri ne ba we rebri o. O we ra me ro ke we rebri. Wa ro ma du yori o. E ma bi yori rumu. Ai abare mi wa ta. Akira sine ro ire. Oyoma we vie mera. Wetu enoma. Odu yere rono bora. Honorable Mighty Emesa Chabe. Omu yero foni. Alias Rairu na anogenem lai. Wo pa iwe ru lori onira lo shiri ane Yoruba peje ko biru. Late mama Orege. Obireche. Oguru ejiwe sho amuya lagbabri apeje ko biru. Olorogu Mighty Ediwo JP Adeji yeri kwejo mi rere adena Akobiro oyogori mama Aye polo ujo Aye uje Ewuje doje yo Oje cha Uje cha re Oyuje na cha Uje na rorere Uje na rorere Uje beri uje na rorere uje wotugale uje kwisoko uje bangbaro uje na kogara uje mara uje warade uje wobuje na mara uje warade uje wobuje na uje dara bejare uje na bejare uje na bejare uje na bejare uje na do ogbagba uje roda uje ru malera beke ore sauje otule chikasati mama re sauje otuli lekibe mama re sauje mama otula kwaba ya bare sauje all the different record studio oye kawo ore ro different etigbo yawa omu yaro para wore sauje na mine uje isama fa baro kingdom ogana bi okawo le bobaga isama are sabujo uje olorogun to ni wa koja wa moro boro honorable mi yewe are sabujo uje manere sabuje ya bare sabuje weri bujena adagragugu ware sabujo uje olorogun wa uje na kare uje na rorere professor okuri le woju wewi wo jama we ko ya na re sabujo o sebeju wewi riwe popa URHOBO uje ere dogena wa ya re sabujo ona nuje rogena uje re ko fare uje ro abere uje ro mama bo ko gbe kalana owo gbujena juriri rogena jo kwaro wo ma kebu ro se ja pe yere we jo bru we ja uje we bi oloma aboboro yo lori pora ederi okwa ko bi ya ru we bi kra ya beje oye kama me sibiku okwado ayamo shabe fu garaba ogede bu gaga kwado abulo sauje asa me ware sauje ne mo me sauje emete ware sauje ne gbe ya sauje uje ra fi osere e mo ra fi osere wa ya re sauje e mo ri weko wa ya re sauje e mo ro towodo wa ya re
Sauje. Emorogara, waya Erere Sauje. Emoraka, waya Erere Sauje. Emuyerope, waya Erere Sauje. Emuyerolomu mena, waya Erere Sauje. Emuyerolomu, waya Erere Sauje. Emuyeragbara, waya Erere Sauje. Emuyerujebe, waya Erere Sauje. Eti okperi amome ware Sauje. United Committee of Friends, ware Sauje. Sunday go press. Matthew, Kadiri, TQ, Vice. Olotu ni mi ye wa wado. Wa ko biru ipe kwa iru eru waru e ko ma emu ebru aye oyin. Do Sauje, oko mere Sauje William o ne kuje naga. Igboru iwori, wa ya Erere Sauje. E moru ye, pare Sauje. E moru siokoro, pare Sauje. E moru kokori, pare Sauje. E moru lomu, wa ya Erere Sauje. E moru rogu, wa ya Erere mare Sauje. Aye moru rogu, wa ya Erere Sauje. Sauje na, do Sauje. E gwile rurobo wa ya Erere Sauje wa biega. Worldwide wa do. Sauje, ko mere Sauje. Kamuri ye osu le rurobo eje. To osu le ri church eje wa re Sauje. Odun Jerusalem wa ya Erere Sauje. Ayo Sauje, Emuyero go, waya Erere Sauje. Emuyeru kori, waya Erere Sauje. Wo gbujere. Do Sauje, ekrume wegbe wokoto. Do Sauje, ari le Sauje. Do Sauje, ari le Sauje. Wewo koto, eravina chasa gebo kwabo, wewo koto. Do Sauje, do Sauje. No Sauje, do Sauje. Ekrume Sauje, do Sauje. Subscribe to our YouTube channel for more Old Robo Sounds updates.